12 ka oras naglabay tikang han pagtangis han kalangitan. Pagkulaw ko ha gawas, madulom an palibot, usa na la an harigi han hinimo na balay ni Tatay. An mga atop han kahoy nagkakalat ha karsada. Baho han hangin na lub-os nga makakapasuka. An mga tawo nakaturog bis diin, diri na nagmamata. 2 ka oras na kami naglalakat. 2 ka oras na kami nagpipinamiling kan Tatay. Bis masakit na an ak lawas, waray hunong an amon pagbaktas. An kurahag ni Nanay, duro la gihap, waray takas. Damo la it iya ginyayakan, pero diri hiya napapatian. Lingi-lingi ako, pamiling han akon mga sangkay. Pero, ha kadamo han boses, waray ko na may makilala. An mga tamsing hirayok an lupad, an kangis nga waray hunong an kanta, an guliat han mga amyaw na duro kangidli sa talinga. Maringasa man an palibot, waray ko la gihap tuod na inaabat. 3 pa ka pitad, usa ako lumingi ha luyo. Tikahirayo ha amon balay. Kon hadto, maanyag pangitaon. Yana, hiratak-ratak na. An plaza na urog namon mulayan, an basketbolan nasakop na unta han ngiras han akon kasangkayan. Gindayuhan na hin diri angay kamingawan. Dinhi ha Astrodome, naabat ko na an kahagkot han gab-i, biskan naghuhuruot na kami. Mga tawo ha ligid kulang hin badok. An iba nga nahigda, blangko an tutok ha atop. Upat na ka tawo an ak nabangga. Diri ko na matan-aw an akon mulayan na kanina pa nawara. Bisan nahadlok ako, bisan duro na it ak pagkurog, sige la ako hinisi kan Nanay. Basi diri na dumuroy an iya pagtangis. Pero han nahulog an luha ha akon mata, waray nahunong an paghangkop niya. 12 ka bulan na an naglabay, tikang han pagdulom han amon kalibutan. 5 ka minuto na ako nagkikinita ha kalangitan. Klaro an dampog nga waray uran, an makaradlok nga hangin. Waray na la hi Sabti, pero naglilinakat na ngay-an an panahon. Diri na amo an am lugar. Gindara kami ha bag-o nga puy-anan. Pero aadi la gihap. Abat ko la gihap an lambong han una nga tuig. Diri ako ginbabayaan. Unom nga sarakyan an umagi ha amon eskina. May mga bandera ha gawas hini. Han pag-abri, damo nga kahon an akon kinita. Kay ano yana la ini hira? Ngayan, kay an mga saad nga pareho la hin tayhob hin hangin. Naiha na kami naaro hin tabang. Sige an akon pag-ampo nga kami tagan. 7 ka kilometro an akon ginbaktas pakadto ha sementeryo. Bitbit an mga ampo ngan pulong ko para han mga nagpahuway na agi han bagyo. Ha kada pitad ko ha dalan, may-ada mga lubak. Sugad liwat an mga ginpabay-an nga kabalayan ha ligid. Nag-antos na la an mga katawhan. Walo nga kandila an akon gin-alay, para kan Tatay, ngan an mga kalag nga gindara han hangin nga kamurayawan. An lamrag han kalayo, klaro ha akon mata, ngan sumunod an hangin nga gin-upod an mga pulong ha akon baba. Diri ko makalimtan, biskon pira ka panahon an naglabay. Lakip hini nga pag-ampo, napapausa la gihap ako. Waray patuhay nga pagbabag-o. An mga ngisi han tawo hin kamakuri bilngon. Maiha pa ba ini? Makakatukdaw pa ba kami? An katapusan hini nga pagkukuri, amo la an akon gintatalinguha. 12 ka tuig na ngay-an an naglabay, tikang han pag-agi hadton bagyo nga diri gud la harumamay. Siyam nga panumdom, diri kami nagmamahay. Ginbibiling la gihap namon kon ngain ginlubong hi Tatay. Napulo nga pakiana an aadi ha akon hunahuna. Amo gud la an diri nababaton, tikang pa han una. Hin-o an akon sasayupon nga angay ha pagkawara ni Tatay? An Ginoo ba nga hadi han tanan? An mga tawo ha molupyo hin Tacloban? O an mga politiko nga gahaman? 11 nga atake hin kasinahon an umabat ha ak dughan. An Ginoo ginhimo nga eskapa, ginpapakaon han mga buwaon, didto han mga piyong an mata, abri an kamot. An mga politiko nagmamalakasanto, an mga tarpaulin gintatahuban ano an klarado. Natago ha ngaran han aton Ginoo, samtang didton sakuna ginbubungulan an mga igkasi, na an ginhimo la magtrinabaho para ha riko bisan igka-Domingo. An iyo iroy ngan amay nagkukuri pamiling pamaagi paano igtatapal an buho ha atop. An iba ginaanod na, ginpapatay hit kapabaya. Nanlimbong, ginlimbong, manlilimbong. Kawatan han aton katungod, aton kinabuwason. Ginbubuwaan, natural daw la nga kalamidad, waray hira mahihimo. Ginkakawatan, ginsasarili. Maupay an katurog, mas dako ngumisi. 12 ka tuig na kami nag-iinampo hin paglaom ngan patas nga pag-ato. Kay 12 ka tuig na an naglabay, an ira la mga kinabuhi an hayahay. Samtang kami nagpapakabuhi, naghihimakuri, ngan gintatalumpighi, aadto hira, nagpapakarasa ha diri ira salapi. San-o kami niyo pamamatii? San-o niyo tatagan hin importansya an amon kinabuhi? Maabat pa ba kami hin kalipay? Adi 12 na ka tuig an naglabay.